Şuna bir bakayım da, pardon. Alo. Ya ben şöyle bir 15 dakika sonra arasam size olur mu? Tamam. Tamam. Peki. Oldu. Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Kaç dakikada bitiririz? 15 dakika. Öyle mi? Tamam. Peki. That's pretty. What is that? Trying to write a piece of music that's about what it feels like to be on the beach with you right now. Sizleri dinlemeye başlayalım. Evet. Kim başlamak istiyor? Bana kalırsa Türkiye'deki en temel sorun Kültürel bozulma, ahlaki yozlaşma ve hürriyet problemi. Eğitim, işsizlik. Hukuksuzluk, adam kayırmaca ve kutuplaştırma olduğunu. tek adamlık sorunu var Türkiye'de. Sistemlerin değil, kişilerin ön plana çıkmış olması. Ülkede bir liyakat sorunu var. Kadın cinayetleri çok büyük bir problem. Bireysel ve sosyal özgürlük alanlarının müttefiklerimizle son derece gerginleşen Terör çok büyük bir sorun. Türkiye'de bir Kürt sorunu olduğunu düşünüyorum. Bir tweet atarken bile diğer bir sorun ekonomi. Ekonomi diyorum ve daha sonrasında adalet problemi diyorum. Medya bağımsızlığını eklemek istiyorum. eğitimi de eklemek istiyorum. Bilgiye dayalı hiçbir şey yok. Bilim konusunda hiç önemli bir atılım sergilemiyor ülkemiz. Bütün üniversite bölümleri kapatıldı. Batı İttifakı'ndan bir kopuşu var. Artık ileri dönük bir şey olmadığını görüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tabloya bakıyorum. Ne yapmak lazım? I think you captured it. Biraz kilo verdim. Onun için yaş ilerliyor da kilo verdiğim için biraz telafi etti galiba yani. Nasılsınız, iyisiniz? Teşekkür ederim. Allah versin. Peki tokalaşalım. Korona. O açıdan Anladım, tokalaşmak tamam. istemiyorum. Enflasyon ne kadardır, bir yıllık enflasyon? Kaç hissediyorsunuz enflasyonu? %40'tan aşağı değil. Bakkala 100 lira veriyorsun, sana bir tane bisküvi, bir kibrit vereyim bitiyor. Parada kıymet yok. Yarını bilen yok Ali Bey. Adamın ailesine bakamadığı bir yerde gelecek nasıl olacak ki yani? Nasıl yapacak? Borç çektik, kredi çektik, araba değiştik. Bunu ben ortaokul kafamda hesaplıyorum da bunu yani devlet büyüklerimiz bunları bilemiyor mu? Ne yapmalarını istiyorlar yani? Aklına insana değişik şeyler geliyor. Ülkenin çocuklarına yazık oldu, ülkenin ekonomisine yazık oldu, bizlere yazık oldu. Hiçbir güvencemiz, hiçbir şeyimiz yok yani. Öyle ceza nedir bu yani? Devlet sanki pusu kurmuş halkına. Bizde vergi ödemeyenin vergisi almalı. Bu sizin döneminizde de oldu. Eğitim. Tamamen ticarethaneye dön. Kardeşimin 2 tane çocuğu var. Düzgün eğitim olmadığından aldık, ikisini de verdik, yemin ediyorum doğal koleji. Ama etimiz buzumuz ne? Her şeyde bir üç kağıt sahtekarlık almış gidiyor ya. Artık sizi de yıldırma politikalarına girerler. Umarım yanınızdaki arkadaşlarınız pes etmez. Yola çıktıklarınız. Yok, bir şey olmaz inşallah. İşte bu yola çıkınca inşallah dönüşü yok. Başkaları korksun. Yani bizim korkacak bir şeyimiz yok. Ama başkalarının korkacak çok şey var yani. Çok şey var. Bizim korkacak bir şeyimiz yok, hamdolsun. Bu tarz fikirlerini hükümetteyken de söyleyip ayrıcalıklarınızı gösterebilir misiniz? Bir de biz size soralım yani bu ülkenin geleceğini görebiliyor musunuz yani? Hadi yani. Ben çok umutsuzum yani. Tek başınıza mı gideceksiniz seçimlere? Ne yapalım? İnşallah tek başına. Vallahi ben tek başınıza girerseniz gözüm kapalı oyumu veririm. Ama böyle karışık girerseniz hele ki yani mesela Kimlerle çalışalım? Ne tavsiye edersiniz yani? Böyle aklınıza gelen böyle düzgün. Kim var? Var aslında. Kimse aklınıza gelmiyor. Siz bayağı zorluyorsunuz. Zor yerde. Yani benim kendi yaşadığım süre içerisinde Türkiye'de 3. kere bir dibe vurma görüyoruz. Bunlardan herhalde birincisi 1980 askeri darbesi, ikincisi 1997 28 Şubat süreci ve 2001 ekonomik krizi ve bugün 2020 yılında içinde bulunduğumuz durum. 1980'den sonraki dibe vuruşta Türkiye'nin çıkışı rahmetli Özal'la oldu. Askeri darbeden sonra yeniden bütün vatandaşlarımızı kucaklamaya çalışan ve temel ilkeleri, değerleri ihya eden, ekonomide de çok başarılı, çok farklı bir politikayla Türkiye'nin önünü açan bir iş yaptı rahmetli Özal ve Türkiye çağ atladı. Daha sonra 2001 yılında tekrar Türkiye dibe vurdu. O dibe vuruştan çıkışta AK Parti'nin o ilk kuruluş dönemindeki heyecan ve ilkelerle, değerlerle oldu. Tayyip Erdoğan'ın da kurucu
Bankacılar Kurulu'nda yer aldığı AK Parti, tam açılımıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'nin 39. partisi oldu. Bu yeni siyasi partide asla bir lider diktatoryası oluşmayacaktır. Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'la beraberiz. Devlet işleriyle uğraştım. 2002-2015 arası 13 yıl ki bu Türkiye'nin bir rekor uzun süresi. Başka kimse var mı bilmiyorum ki 13 yıl kesintisiz bakanlık yapsın. Türkiye'nin itibarının en yüksek olduğu dönemdi. Her alanda standartları yükseldi ülkenin. Saygın, sözüne güvenilen bir ülke Dışişleri Bakanlığı yapmak büyük bir onur. Bunu yaşadım. Ekonomide gerçekten güzel gelişmeler oldu. 34 yıldan sonra 2 yılda enflasyon tek haneye düştü ve paradan 6-0 attık. Belli bir standardı yakaladık 2 yılda. Demokratik standart değil. Sadece 2 yılda. Anayasanın 1/3'ünü değiştirdik ve Türkiye'nin tam üyelikle ilgili müzakerelere başlama süreci başladı. Ve ben de ilk baş müzakereci ve Avrupa Birliği Bakanı oldum. Türkiye'nin bütün alanlarını kuşatan bir çalışmaydı o. 33 fasılda Avrupa Birliği müzakeresi demek, yani şu içtiğimiz suyun kalitesinden, şu yaktığımız elektriğin frekansına kadar, şu oturduğumuz koltuğun kumaşının cilde alerji yapmamasından, demokrasinin kalitesine, özgürlüklerin kalitesine kadar çok geniş bir alan. Brüksel'e biz ne otobüsler düzenledik, ne programlar. Dedim Brüksel, Ankara'daki bürokratlarımız için İstanbul'dan farksız bir yer. Çünkü artık biz Brüksel'e ortağız, orada hissemiz var dedim arkadaşlara. Baktılar ki biz çok hızlı gidiyoruz. Beklediklerden çok daha hızlı kriterleri karşılıyoruz. Bir baktılar birkaç sene sonra kapıyı çalacağız, biz hazırız diyeceğiz. Başta Fransa, o dönemin Fransız Cumhurbaşkanı ki neyse adını almayalım. Arkasından 2008-2009 krizi başladı. Tekrar ekonomiyle yakından ilgilenme icap etti. Çünkü kriz Türkiye'de çok kötü vurmuştu. Yani ekonomi %5 falan küçüldü. İşsizlik %15'e yaklaştı. Bayağı kötüydü yani. Kısa zamanda vurdu, hızlı vurdu. Öyle teğet falan değildi yani. The Republic of Turkey is a close ally of the United States. It is also a key member of NATO. It wants to join the European Union. Joining me now is Ali Babacan. He is Turkey's foreign minister. He is also the chief negotiator for Turkey's efforts to join the European Union. He is in New York to attend the annual meeting of the United Nations General Assembly. 2009 sonu geldiğinde Türkiye artık hızlı toparlama sürecine girmişti. Bütün Avrupa kasıp kavrulurken, tüm dünyada büyüme oranları düşmüşken, Avrupa'da büyüme eksikken Türkiye'nin %10 büyümesi gerçekten bizi çok farklılaştırdı. Artık Türkiye duyunca dünyanın ceketleri önüne ilikliyordu yani. Fakat o başarının verdiği bir miktar şımarıklık başladı. Dünya kasıp kavrulurken biz %10 büyüdük. Bu yıl da %10 büyüyoruz. Öyle güçlüyüz ki aklımıza geldiğini yaparız. Türkiye'nin artık dengelerini kaybetmeye başladığı bir yıl değil mi? Sadece başlangıç. 2012 artık içeride bir miktar ihtilafların başladığı, özellikle ekonomi yönetimi konusunda en azından farklı görüşlerin başladığı, yanlış insanların ekonomi yönetimine girmeye, nüfuz etmeye başladığı, ortak söylemin bozulmaya başladığı bir ama sadece bir başlangıç. Henüz arazide kötü sonuçları yok ama artık irite edici bir sürü gelişme var yani. Yapısal reformlarınızı yapmaz isek daha yüksek büyüme oranları Türkiye'de ancak geçici olur. Bazı atraksiyonlarla, bazı popülist hamlelerle kısa vadede belki daha yüksek büyüme oranı elde edebilirsiniz ama nasıl saman yakmaya çalışırsınız, birden parlar sonra geri söner ama sonunda da bir kül kalır. Biz öyle bir büyüme istemiyoruz. Kişiler gelip geçicidir ama kurumlar ve kurallar iyi yerleştirilirse o ülkeleri biz ileri demokrasi diyoruz. Gezi'den sonra daha otoriterleşen bir Türkiye başladı. Başbakan yardımcısı olduğum için Milli Güvenlik Kurulu dahil pek çok karar kanalmasına vardım ama bir, bazı konularda aynı düşündüğümüz insan sayısı az olabiliyordu. İki, bazı durumlarda 20 kişilik heyette 17-18 kişi bile aynı kanaatte olsa tek bir kişi o kanaati yok varsayabiliyordu. Tayyip Bey'in başbakanlık dönemi bitip de Cumhurbaşkanı seçilmesiyle beraber tekrar Abdullah Bey'in parti genel başkanı ve başbakan olarak süreci devam ettirmesi gerektiğini düşünüyordum. Tayyip Bey'den sonraki genel başkan ve başbakanın özel yöntemlerle tek bir kişiye doğru evrilip o kişinin bir bakıma tercih ettirilmesi, seçilmesi. 2015 benim sonunda kurtuldum, bu işler bitti artık daha rahatım dediğim bir yıl. Hala ümit var.
hala doğru işler yapılabilir. Dışarıda kalarak değil, içeride doğrunun mücadelesi verilmesi lazım diye ikna edildiğim bir yıl. Ölçüsüz ekonomi politikaları, ölçüsüz harcama, yani Türkiye'yi mi kaybetmek istiyorsunuz? Yani biz o zaman seçimi kazanmışız, ne işe yarar? Yani partinin adına ak deyip de şeffaflık ve yolsuzluklarla mücadele konusunda belli bir duruş ortaya koymazsanız... Böyle bir gecede bir kalem değişikliğiyle, bir mevzuat değişikliğiyle sağlanan rantların söz konusu olduğu bir alan varken ithal edip tüketime dayanan ya da bankadan kredi çekip tüketime dayanan büyüme modeli, Burada böyle bir şey yazıp da fiiliyatta başka bir şey uygulanırsa o zaman hep beraber korkalım Türkiye'de. bu zayıf tablo devam ederse de hem demokraside hem de ekonomide görmüş olduğumuz bu tabloyu bile gün gelir mumla arar duruma 2016 yılı geldiğinde artık yokuş aşağı iniş hızlanıyor. İşte 15 Temmuz 2016 yaşadık. Ahmet Bey'in hükümetten uzaklaştırılışı, seçimden 6 ay sonra da o kadar yüksek bir oy alan insanın böyle bir başbakanın görevden uzaklaşması felaket bir durum ya. 2017 maalesef bu yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini Türkiye'ye geldiği bir yıl. Yani zaten kötü gidiyordu ama yani o kötüye gidişi bir de anayasal durum haline getirdik. 2019 artık benim özgürlük yılım yani. Yeni bir siyasi parti kurmaya yönelik girişimleri kulislerde uzun süredir konuşuluyordu. AK Parti kurucu üyeliğinden istifa ettiğini bugün resmen açıklayan Ali Babacan, izleyeceği yol haritasına ilişkin ipuçlarını da verdi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, günaydın. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün 2 program var. Bir, genel merkez inşaatının kontrolünü yapacağız, nasıl gidiyor işler diye. Ayrıca bizim küçük oğlumuzda da bir spor programımız var. Şöyle bir şey yapabiliriz. 8'e yarım ya da 5'e yarım. Yani 8'e 5, 8'e 5, 8'e 5 işte ortada 4 tane olup sonra 5'e 5, 5'e 5, 5'e 5 diye de devam edelim. Bu kadar hani bir ritim verir. Yani diğerinin ritmi tık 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 tık. Yani geçen hafta başladım da. Esnafın şunu biraz kaydıracağız. Bunu çok şey yapmışlar. Çözüm gelecek. Evet. Geldik. Şimdi endüstri buraydı. Elektrik hemen yandaki binaydı. Çünkü bilgisayar laboratuvarının oraya giderdik. Ve biz ilk böyle bilgisayar terminalleri kullanan nesil. Bizden önce o punch kart kullanıyorlardı programlamak için. Çünkü terminal yok, şey yok. İşte önce programları punch karta yazıyorsunuz, sonra yüklüyorsunuz. O punch karttan Liberal ekonomiler 21. yüzyılda kendi başlarına kalkınamıyorlar. Borçlanarak kalkınıyorlar. Türkiye'de bu durum var. Sonrasında borç krizine giriyorlar. Uzun yıllarda yüksek büyüme oranlarına ulaşamıyorlar. her şey serbest, isteyen istediğini yapsın dediğinizde o zaman o eşit rekabet, adil rekabet ortamını oluşturmak mümkün değil. Daron Acemoğlu'nun son kitabı var biliyorsunuz, Dar Koridor. O da tam buna işaret ediyor. Toplumun gücü, demokrasi, haklar, özgürlükler önemli ama bir o kadar da devletin de güçlü olması lazım. Devletin de düzenleme yoluyla piyasadaki olası aksaklıkları önleyecek tedbirleri zamanında alması lazım. Hayırlı işler, merhaba. Nasılsınız? Siz sorma, siz nasılsınız? Siz bizim şehir ya. Nasıl işler nasıl? Kurtarın bizi diye bekliyoruz işte. Ali abi ne zaman parti? Yakın. Dur abi bitti bunlar artık yani. Film belli. Çeyrek balık, çeyrek köfte. Ben de öyle çeyrek balık, çeyrek köfte. Görüşürüz. Merhaba, nasılsınız? Yönetmeye talipseniz insanların sizi biraz tanıması gerekiyor. Yani ailenizle de tanıması gerekiyor. Ama ailenin siyasetle böyle çok yakın fiilen ilgilerini oluşturmak doğru bir şey değil. Kabul edilebilir bir şey de değil. İşte ona galiba nepotizm diyorlar. Onun getirdiği bir sürü problem, bir sürü sıkıntı. Bu demin konuşuyorduk, yarım kaldı. Hani bozulmayacağını nasıl garanti ediyorsunuz diye sormuştunuz bana. Şimdi parti tüzüğüne şöyle bir şey koyuyoruz. Fiziksel anlamda değil, ruhsal anlamda da huzur çağrıştıran, yani dengede olmayı, evde olmayı, merkezde olmayı getiren bir kavram üzerinden gidelim. Şurada da ev kavramı yani. Aynı 2001 sonrası nasıl siyaset tamamen bir yapboz oldu, tamamen bir sil baştan yapıldı. Yani aynı o sil baştan yapboza uygun bir ortam var. Enflasyonu sordum insanlar. Ne hissediyorsunuz diye. Yüzde kaçtır? %30 diyen var, %50 diyen var, %100 diyen var. Yani bu kadar devletin açıkladığı rakama güvenmeme hiçbir zaman olmamıştı.
insanlar mevcut siyasetin artık tümünü reddetmeye başladı. Her siyasi partinin tabanı aslında ciddi ölçüde gevşemiş durumda. Konuların en son Şubat araştırması işte dün geldi. Kararsızlar en büyük parti şu anda. %37-38 falan yani. Bizim bütün bu çalışmalarımızdaki asıl amaç şu, mümkün olduğu kadar çok kesime hitap edelim. Belli bir kesimini hiçbir zaman dışlamayın. Tabii ileride inşallah sistem değişecek ama önümüzdeki seçime mevcut sistemle gideceğiz. Önümüzdeki seçim demek de 50+1 demek. %50+1 kişi demek. Eğer bir kişi de anlamasa, okumasa, bilemezse falan seçimin sonucunu etkileyebilecek bir şey. Eğer özgürlükçü ve eşitlikçi bir iddiası varsa... Demokrasi ve atılımdayım. Mutlu Türkiye o bakımdan... İlla o isimlerden biri olacaksa Mutlu Türkiye kesinlikle olmamalı. Ama DEVA'nın seçilmesi halinde de bari demokrasi ve atılım olmaz. DEVA kelimesi sadece en çok beğeni gören, destek gören değil, aynı zamanda da itiraz en az geldi. Evet arkadaşlar, sorular. Ben bir şey sorayım. Sanki DEVA'dan bu kalsın diyen var mı? Var. Destekleyen var Kalsın. mı? Var ben. Öyle mi? Anka kuşunun sağdaki kıvançların hepsini sürüyoruz. Hani sağ, kür. Mesela o form damlanın içerisinde bir ikili filesi. Size kalpler vardı. Sonra bizim genç arkadaşlar kalbe öyle bir şiddetli karşı çıktı ki bayağı yumuşaksınız bu akşam. Dün gece sanki... Yani herhangi bir damlaya zaten razıyız dediniz o gün akşam. Onun için biz buradan yürüyoruz yani. Hayırlı olsun diyelim mi? Hayırlı olsun efendim. Hayırlı olsun. Herkes içine siniyor. Tamam. Bu 28 Şubat sürecinde tabii belli toplum kesimlerinin özgürlük sorunları vardı. Ve bu özgürlük sorunlarına adeta çözüm için, zulme isyan için bir siyasi hareket oluşturma ihtiyacı oluşmuş. Fakat bugün için Türkiye'de artık her kesimin özgürlük sorunu var. O gün yargı içerisinde, ordu içerisinde topluma dizayn etmeye çalışan üniform toplum heveslilerine karşı güçlü bir direnç var. Ve o dirençle AK Parti iktidara geliyor. Toplumsal hakların, temel hakların, özgürlüklerin önünün açıldığı, lütuf olarak kabul edilmediği bugünden farklı bir biçimde bir dönem geçiriyor Türkiye. Cumhurbaşkanlığı seçimini yapamamamız meşhur 367 kararı. Eşi başörtülü olan birisi nasıl Cumhurbaşkanı olacakmış diye mecliste ve Anayasa Mahkemesi'nde yaşanan çok çirkin gelişmeler yani. Hukuk devletine yakışmayan. AK Parti ile ilgili kapatma davası. Kendilerini elitist, cumhuriyetçi ne demekse ama tamamen zıt düşen, demokrasiyle, cumhuriyetçilikle alakası olmayan, Atatürkçülükle de alakası olmayan bir anlayış biçimi içerisinde kendi güçlerini korumaya çalıştılar. Bu AK Parti'de birçok noktada ayarı bozdu. Ordu içerisinde o vesayetçi gruplarla mücadele edeceğim diye içe kapalı cemaatçi gruplarla bu kadar güçlü bir koalisyon kurulup onların devlette belli mekanizmaları ele geçirmesine imkan vermeseydi veyahut da Tayyip Bey gezi olaylarının başlangıcında gidip o gençlerin ortasına oturup oraya da bağdaş kursaydı, gençler ben sizin abinizdim, sizin derdiniz ne diye konuşsaydı Türkiye bugün bu noktalara gelmezdi. Benim ilk ayrılma teşebbüsüm 2009 Mart seçimlerinden sonra, hemen sonra. Çünkü tamamen rasyonel olarak baktığımda ciddi sorunlar görmeye başlamıştım. Fakat bu sorunların çözülebileceği konusunda hep ikna edile geldim, öyle diyeyim. Kendi adıma işlerin kötüye gittiğine dair en güçlü kanaatim 2015 7 Haziran seçimleridir. 7 Haziran seçimlerinin listesi, genel tablo, yürütülen kampanya dili bu işin yürüyemeyeceğine dair çok güçlü bir işaret veriyordu. 2 sene sonra, 3 sene sonra ülkeye bir zarar geleceğini görüyorsunuz. Ama o zarar gerçekleşmeden toplumumuzun geniş kesimlerinde o bağlantıyı kurması çok kolay değil. Bir bütün olarak yaratılan bir ulusalcı, dışlayıcı bir dil, militarist bir dil, hak ve özgürlüklerin minimalize edilmesi, sandık sonuçlarına bir saygı duyulmaması, bölgenin büyük oylar verdiği siyasetçilerin değişik adli süreçlere maruz kalması, kriminalize edilmesi, HDP'ye dair de büyük bir tepkinin doğması ve HDP'nin verilen bu siyasi şansı iyi kullanamadığı yönünde güçlü bir kanaat ortaya çıkması. Darbe girişiminin psikolojisiyle birlikte biz maalesef çok büyük bir hata yaptık ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine parlamento olarak onay verdik. Milletimizi de bu konuda yeterince bilgilendiremedik ve iş bir kişinin hayallerinde inşa ettiği bir yönetim biçimine dönüştü. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bölge insanının temsil edilmediği bir kabine ve bakan yardımcılığı kadrosu ortaya çıktı. Üst düzey bürokraside bölge insanı temsiliyeti ilk defa %2-3'lere düştü. Bütün bunlar, o zaman biz kimiz? Bizim Ankara ile olan bağımız nasıl, nedir gibi sorgulamalar getirdi.
toplumun bir kesimini öteleyip, iteleyip, düşman ilan edip bu tarafın desteğini etrafımızda toplamaya çalışmak bu ülkeyi birleştirmez, bütünleştirmez. Bu ancak toplumdaki çatlağı artırır. Allah'tan toplumumuz çok duyuları açık bir toplum ki bu kadar kışkırtmaya rağmen, bu kadar siyasi bölücülüğe rağmen hala toplumda sükunet var. Toplumun aklı selim şu anda siyasetin çok önünde gidiyor yani. İşler kötüye gidiyordu. Kendi hikayemizden dolayı başka bir siyasi partide siyaset yapamıyorduk. Gelen tekliflere de teşekkür ettik. Ama bir şey yapmak gerekiyor. Bu kötü giden işlere dur demek gerekiyor. Artık yıl böyle 2015 hatta 2018 olduğunda hani o parti ile Türkiye'nin sorunlarını aşamayacağı, bunun artık mümkün olmadığı, olamayacağı kanaat olarak yerleşti. Öyle bir noktaya geldi ki eğer hiçbir şey yapmazsak, sadece izlersek ülkeye verilen hasar büyüyor, ülkedeki tahribat büyüyor. Dolayısıyla o kurucusu olduğunuz yapıya duyduğunuz duygusal bağ diyelim. Daha sonra tam tersine artık o bağı kesip tamamen geleceğe bakıp yeni bir siyasi hareket başlatmayı bizim için bir mecburiyet haline getirdi. Öyle. Her oturduğumuz yerde tartıştığımızda aktörlerle ilgili olarak bir takım eleştirilerin geldiğini gördük. Ama Ali Babacan deyince geç yaşlara rağmen elde ettiği büyük başarılarla zihinlerde adeta bir dondurulmuş embriyo gibi çok pozitif bir imaj vardı. Ali Bey'in gerçekten bizde olmaz Avrupa'yı siyaset tarzı denilen dürüstlük, katılımcılık, şeffaflık, bütün bunlar çok daha fazla ön plana çıkacak. Türkiye neyse o da o. Liberalizm var mı? Var. Vatanseverlik var mı? Var. Toprağa bağlı milliyetçilik var mı? Var. Bir kamu düzenini koruma anlamında devlete olan saygı ve güven var mı? Var. Sosyal devlet ilkesi var mı? Var. Bunlar Türkiye'nin özeti. İyi akşamlar hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Stella Süresi Türk Hava Yolları'nın İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na olan uçuşuna hoş geldiniz. Abi 140 jurnası ekibi. Öyle mi? Çok memnun oldum. Başarılar, tebrikler. Take a moment now to locate your nearest sign, which may be behind you. Sayın yolcularımız. Tamam mıyız? Tamam. Son 15 saniye. Teşekkürler. Ve efendim 9 Mart 2020. Türkiye'nin bağımsız kanalı Fox'ta İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'ndasınız. Bir konuğum var bugün. Hoş geldiniz. 90 kişilik bir kurucular kurulumuz bugün sabah İçişleri Bakanlığı'na kuruluş dilekçesini veriyor. Laying soft against your skin, like the shadows on the wall. Laying soft against. Çarşamba günü lansmanımızı gerçekleştireceğiz. O gün bu hareketin öncüsü olan Sayın Ali Babacan çok teferruatlıca geleceğimizin inşasına dair çok güzel cevaplar verecek. %30 kadın oranımız var bakın. %30 Çok kadın. önemli. Evet. %30 kadın. %30 kadın kurucu. %20'ye yakın gencimiz var. 30 yaş altı var. Bu siyasi partilerin kuruluşundaki en yüksek oran. Tüzüğümüzü açın. 1. sayfa, 1. madde basın özgürlüğü. İfade özgürlüğü olmadığı zaman İsmail Bey,
a shadow on the wall, laying soft against your skin. Kurucuların listesini sabahleyin basına vermeyecek misiniz? Laying soft against your skin. Yani bu aralar kiminle oturup konuşsak iyi ki diyoruz, bu işe başlamışız yani. Bize güç veriyor. Yaptığımız işin doğruluğundan da daha emin oluyoruz. Buralar Ankara'nın en eski semtleri, Çankaya. Tabii köşkün Çankaya'da olması önemli. Çankaya Köşkü neredeyse bir asır bu ülkenin yönlendirildiği merkez. Çok önemli tarihi özelliği var, hatırası var. Pek çok ülkede seçilmiş başbakanın kullandığı mekan en az 100 yıllıktır, 200 yıllıktır. Ve bununla övünürler. Çünkü demokrasinin köklü olduğuna işaret eder. Şimdi yavaş yavaş bakanlıklara geliyoruz. Aslında biraz önce Dışişleri Bakanlığı'nın önünden geçtik. Bizim orada epey bir mesaimiz var. Hazinenin önünden geçtik, epey bir mesaimiz var. Şimdi meclisin önünden geçiyoruz. Orada da bayağı uzun yıllar mesaimiz var. Normal demokrasilerde ülkenin kalbidir meclis. Şu anda bu meclis %90'ın üzerinde bir temsil gücüne sahip. Ama sistem maalesef meclisi önemli ölçüde fonksiyonsuzlaştırdı. Yani yasamaya önemli ölçüde ihtiyaç kalmadı şu anda yasamaya. Meclisin denetim gücü de maalesef önemli ölçüde zayıfladı. Çünkü bütün gücün tek bir noktada, tek bir merkezde toplanması, temsil gücünün bu kadar yüksek olduğu bir organın sistemde önemsiz bir hale gelmesini beraberinde getirdi. Madem halkın temsilinin en güçlü olduğu organ burası, bizim burayı güçlü kılmamız gerekiyor. Türkiye için hedeflediğimiz sistem öyle bir sistem. I should have known I'd leave alone. Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you own. Değişim isteği görüyor musunuz? Kesinlikle. Bu çok kuvvetli yani. Ve bu istek geçen sene 2019'da bayağı kuvvetliydi. 2020 yılında bu yıl daha da kuvvetlenecek. 2021'de daha da kuvvetlenecek. Yani sanmayın ki işler düzelecek. Artık insanlar tekrar hayatından memnun kalacak. Yeniden gelecek ümidi taşıyacaklar. Böyle bir şey olmayacak. Olmayacak yani. Karşımızda gerçekten önemli bir güç birikimi var. İktidar gücü, kontrol edilen medya gücü ve finansal güç. Ama haklı olmanın ve doğru işler yapmanın verdiği bambaşka bir güç var. İşte biz o güce sahibiz. Geçmişimizden korkmuyoruz. Kendimize ve kadromuza güveniyoruz. Ve niyetimizin iyi olduğuna güveniyoruz. Bu inanç ve kararlılık olduktan sonra hedeflerimize rahatlıkla ulaşacağız. Ben Ankara'da doğdum. 2 semtte büyüdüm diyeyim. Evimiz Kurtuluş'taydı. İş yerimiz de Çıkrıksar Yokuşu'ndaydı. Eğer sabahçıysam öğleden sonra ben babamın, dedemin dükkanındaydım. Daha sonra ODTÜ yılları başladı. ODTÜ yıllarında da hep çalıştım. Ev, okul, iş. O üçgende döndüm durdum açıkçası. Evde de sakin, çok şükür mutlu bir aile hayatımız oldu. Arkasından Amerika yılları başladı. O önemli bir tecrübeydi, bir dünya tecrübesiydi. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. Kendi aile şirketimizin başına geçtim. 8 yıl fiilen bütün sorumluluğu üstlenerek iş hayatında oldum. Arkasından siyaset başladı.
paradise. Now you never see me cry. There's just no time to die. Ne var? Ne cesaretin? Var. Bak hiçbir zaman kontrolü kaybetmeyeceksin, tamam mı? Hiçbir zaman kontrolü kaybetmeyeceksin. Yani yavaş yavaş inceler şimdi. Kontrolü kaybedip hızlanmaya başlarsan